Madre mía, cómo va el Samu. No es original. Igual, por lo que veo en la configuración, tenés el de PS4, porque la X que tenés es de PS4. Claro. Así que no sé por qué no te aparece, pero bueno. No sé por qué aparecen las flechitas, pero yo con las flechitas no pego, obviamente. Sería gilipollas. No, retosco, boludo. Nada, si tienes que dejar de correr para tirar las flechitas, es una locura. No, si no tenés que jugar Clau. Pero Clau es un individuo. ¿El vato este dónde está? Madre mía, ni está el cabrón. Joder. Joder. Ahora, tío. Madre mía, para ver de hacer el Superman, tío. Me tira ahí 7 horas, hermano. Me molida. Bueno, vamos a ver si ganamos esta lava. Molida, si no lo vemos del gran. Carne picada, ¿cómo le iba a decir carne molida? Pero aquí se dice carne picada. ¿Dónde? En Honduras. ¿Honduras? Para ver Honduras, ¿cómo va? ¿Cómo va, Liz? Pararam, pararam. No me lo puedo creer. No me lo puedo creer. Eso es el karma en su máximo esplendor. No puedo creer. Bueno, tengo que intentar reventar a la gente rápido para irnos al torneo enseguida. El pobre Rebel fue mal, solo ganó 2 partidas y la gente venía a pegarle por teniéndome rojo. Ah, claro, ya mira. En tercera fase del torneo, Rebo de Lavalan, yo gané 500 gemas. Yo tengo nombre rojo y no vienen a por mí. Qué suerte, ¿no? Joder. Sí, sí, mucha suerte, ¿verdad? Sí, sí. Es todo suerte. Es todo suerte. Rebo tiene nombre rojo. Si se elimina es porque van a por él. Samu tiene nombre rojo. Si se clasifica es suerte. Y si se muere es malo. Ulu. Y no se eliminó nadie, tú. ¿Y cuánto ganaste, Samu? 7, 8. No lo sé. ¿Qué ronda? 6-4 tuvo. En la tercera. Ya ha empezado el torneo de Rebo. Ahora voy para allá, no os preocupéis, madre mía, pero si sobra tiempo. ¡Que me esperen! Pues tío, te toca contra ellos. Para. ¡Chao, me hiciste poli! ¡Oh! ¡Llora el esqueleto ese que me mataste! ¿Eras tú? ¡Sí, he visto! Se recabrea. Sí, sí. Es fan de Kuno. ¡Ay, es fan de Kuno! ¡Fan de Kuno! Uy, solo me queda uno. ¡Vale! Con el dragón. Porque mete unos puñetazos bien suculentos. ¿Y lo de las 3 en 5 intentos en salas? Aún no he hecho sala. Me he tocado el lavanero. ¿Vas a salas o vas a jugar lo Esperé a que gastara su puño y entonces voy a por él. Uy, cuidado con el esqueletito este. Oh, casi te caes, bro. ¡Mira! Vale, uno para uno. No me jodas, bro. Esperando para llevarte al infierno, Pedro. Tengo buena posi. Vamos a ver. Quítate de medio, pelotudo. Nah, no sé si llego ya. Lo voy a intentar y lo voy a dar todo, pero. Si quieres, luego en el blog das otra apuesta. Dale, en el blog das otra apuesta. Ahora ya estoy fuera. Chento per chento. Ahora chento per chento, el Samu está fueriña. Habla
estamos como se lo cante el orto. Oye, pero no me digas que el esqueleto ese va primeriño, tío. Primeriño. Ojo que... Espérate, bro, no... No, gente, me voy a dejar ganar porque es que... Ganar esta partida me da hasta pena, loco. Ganar esto me da hasta pena, tío. Es lamentable, tío. Bueno, super el líder, gente. Super Slim todavía no juega el mando, así que si va a jugar me rompen el orden. Nah. Se la hizo re buena ese vato. Madre mía, cómo va el Samu, ¿eh? Y parecía tonto cuando lo compramos. Ostras. Casi me caigo, tío. El Samu, el Super Slime. Recién arranca la carrera en mi stream. ¿En serio? Guau, tío. Mi derecha e izquierda. Me pusieron en medio los pinches puercos, bro. Vale, remontadita. Cara llorando fuerte. Estamos aquí, ¿quién te enseñó a jugar también? ¿Quién me enseñó? Yo mismo, bro. No. Un poco más y me ganan. Vale, listo. Bueno, vamos a ver cómo nos va esta lava. Que no sea como la otra que hemos jugado, tío. Que era lamentable. Por lo menos espero que me salga partida perfecta. Para que no la gente diga, hostia, tío. Qué mal usa. Yo nunca me voy por ahí porque es una sola de ese Oscar siempre que pues esto sí, partida perfecta, gente. GG. No, pero sin la base me siento muy tarado. Va, cállate, pinche mierda. No, con a capela no, si me pones el temita. ¿Cómo no? Demuestra lo que vales. Yo tengo una voz de pija para cantar. Bueno, eso también es verdad, pero no tiene nada que ver, bro. Mira para allá, tú, tío, que no se muere nadie, hermano. Oye, esta gente no tiene puño nadie, tío. Tío, no les voy a pegar, me da pena, loco. Vale, voy a pegar puño. Cántala, bro, cantas bien. Solo si veo a alguien que da puño. Tú, pero ¿por dónde voy, cabrón? Te está miedo que la cante, te donaron. Me donaron a mí, no a él. O sea, le donar a ti. ¡Tú! ¡Sí que tiene puño! Nah, no me lo puedo creer. Sí que tiene puño. Yo fiándome. Yo fiándome de ti, mamá huevo, triple y huevo. A ver, sos papo que te metió. No, no me lo conté. ¡Apúrate! Ya perdí. Madre mía. Qué hijo de la remil ese tío que se estaba guardando el puño. ¿Ves? No tienes que fiarte de nada.